айхаллыах, эйэргэһэн кэпсэтиэх, эйэлээх буолуох, саргылаах санааны санныга олордуох. Алтынньы ый маҥнайгы күнүнэн. Бүгүн алтынньы ый номнуо буолла. Бу ый оттон хотой айыы ыйа буолар. Алтынньы ыйга кыһын саҕаланар, бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир тоҥор, хаар чараас. Бүгүн аан дойдуга аҕам саастаах дьоннор күннэрэ бэлиэтэнэр. Нациялар холбоһуктаах тэрилтэлэрэ бу кырдьаҕас дьон кыһалҕаларыгар болҕомтону тардаары 1990 сыллаахха бу күнү олохтообуттар эбит. Уонна бүгүн оттон аан дойдуга музыка күнэ. Бу киһи санаатын оноотун, үүрүүтүн-көтүүтүн, кыһалҕатын, мучумааннарын, айылҕа олох кэрэтин барытын биир тыла суох аан дойду дьонугар барытыгар кэпсиир искусство, музыка буолар. Өссө биир бэлиэ түгэн бу күҥҥэ аан дойдуга вегетарианецтар күннэрэ. Уонна Россияҕа хонуутааҕы сэриилэр күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу бойобуой састаабынан дойду саамай элбэх ахсааннаах сэбилэниилээх күүһэ буолар. Оннуттан 1931 сыллаахха СССР бастакы телевизорынан биэриилэрэ тахсар буолбуттара. Уонна эмиэ бу күн 1967 сыллаахха СССР киин телевидениета өҥнөөх биэриилэри таһаарар буолбута. Дьэ, олус элбэх бу бэлиэ түгэннэрдээх күн буолан биэрдэ. Алтынньы маҥнайгы күнэ, оптуорунньук күн. Оттон норуот халандаара кэпсииринэн бу ыйга хаар эрдэ түстэҕинэ, саас хаар эрдэ ууллар, көтөҕө кыайан түспэтэҕинэ, кыһын хаарга түһэн, хаар харааран эрдэ ууллар, уу кэлбэт эбит. Онтон бүгүн хайдах күн-дьыл биһигини күүтэрий, истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1-6 кыраадыс тымныы этэ. Күнүс 12-11 буолуоҕа. Илин эҥэргэ 0-5 кыраадыс тымныы эбит, күнүс 10-8 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 0-2 кыраадыс сылаас, күнүс 15-14 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 5 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 9-8 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 0-1 кыраадыс этэ, сарсыарда 6 чааска, күнүс 9-2 кыраадыс буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5-1 кыраадыс сылаас эбит, күнүс 13-8 кыраадыс буолуоҕа. Халыман дигир улуустарыгар 2 кыраадыс сылаас, 4 кыраадыс тымныы эбит, сарсыарда 6 чааска, күнүс 0-4 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 1 кыраадыс сылаас, 8 кыраадыс тымныы этэ, күнүс 6 кыраадыс сылаас, 2 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0-2 кыраадыс сылаас этэ сарсыарда 6 чааска, күнүс 4-3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы эбит. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс 2-4 градус буолуоҕа. Дьэ, алтынньы ыйбыт хобу курдук саҕаланна. Онтон салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннарын истиэхэйин. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Айылҕа сутулуттан эмсэҕэлээбиттэр уонна терроризмҥа түбэспиттэр подоходнай нолуоктан босхолоноллор. Налог кодексын саҥа нуормата ыксаллаах быһыыга-майгыга түбэспиттэр чугас дьонноругар эмиэ дьайар. Көннөрүүлэри Владимир Путин быһаччы дьаһалынан ылыннылар. Кини Иркутскай уобаласка улахан халааҥҥа эмсэҕэлээбит олохтоохтору кытта көрсөн турар. Сокуон официальнайдык бэчээккэ тахсыбыт күнүттэн күүһүгэр киирэр. Нам Таастаах бөһүөлэгэр нэһилиэги ситимниир муостаны өрөмүөннээн сөргүттүлэр. Санаттахха, атырдьах ыйын бүтүүтэ муоста алдьанан улууска ыксаллаах быһыы биллэриллэ сылдьыбыта. Кэҥкэмэ үрэҕи туоруур муоста Таастаах, Салбаҥ нэһилиэктэрин транспортын логистикатын хааччыйар тутуу, ону кытта Саха Транснефтегаз тэрилтэ бу муостанан улахан кыамталаах техникэлэринэн магистральнай газ ситимин турбаларын таһарыгар харгыстары көрсүбүтэ. Муостаны оҥорууга 1 290 000 суума көрүлүннэ, барыта аҕыс киһилээх биригээдэ түбүгүрэн үлэни туттарда. Хамыһыйа быһаарыытынан бу хайысханан 15 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга сырыы көҥүллэннэ. Проектно-сметная документация бэлэмнээтибит. Уонна бу күһүн Министерство транспорта бюджетная заявка быһыытынан биэриэхпит. Онна бу эһиилги уонна кэлэ сылларга капитальный реконструкция оҥоруохтаахпыт железобетонный. Якутцемент тэрилтэ ПАК 14 диэн аэродромҥа анаммыт тимир дьардьамалаах бетон билиитэтин оҥорор буолуоҕа. Билиитэ арааһын элбэтиинэн тэрилтэ 2017 сылтан дьарыктанар Дьокуускайдааҕы научнай чинчийэр бырайыактыыр судаарыстыбаннай институту кытта эрдэ суол бүрүөһүнүгэр туһаныллар ПДН билиитэлэри оҥорон турар. Билигин аэродромҥа анаммыт билиитэлэргэ ылыста, бастакы партия продукция уу суолунан Өлүөхүмэ аэропордун өрөмүөнүгэр айанныаҕа. Манна эһиилгиттэн сөмөлүөт көтөр түһэр балаһатын чөлүгэр түһэрэр үлэ саҕаланыахтаах. Ол сайынан хаачыстыба өттүгэр биһиги бу сертификация бардыбыт, бигэргэттибит диэххэ сөп. Ону барыта үчүгэйдик көрдөрөр, барыта ГОСка эппиэттиир. Бу Өлүөхүмэ аэропордун реконструкциятыгар уопсайа 7000 плитаны оҥорон биэриэхтээхпит. Ол быйыл тыһыынчаны уонна эһиил хаалбытын оҥорон биэриэхтээхпит. Тулагы оскуолатын теплицатыгар үүнээйи силигилиир. Манна оҕолор оҕурсуттан саҕалаан баклажаныгар тиийэ олордоллор. Ити иһигэр перец сэттэ суорда баар. Тулагы оскуолатын 400-тэн тахса квадратнай метр иэннээх теплицатыгар аныгы ньыманан оҕолор үүнүүлэрин көрөллөр, ол эбэтэр уу хааппыланан сүүрэн түһэр, температурата хонтуруолланар, бордуоһуната арыллара-сабыллара эмиэ автоматизированнай. Бу сайын оҕолор икки аҥаар тонна оҕуруо таһыныллылар. Столовойбутугар биэрэбит, оҕолорбутугар хайыыбыт, уонна ветераннарга, уонна малоимущайдарга биэрэбит диэбит курдук. А так картошкабытын 15 тоннаны ылбыппыт, онтубутун хороҕун атыылыахтаахпыт. Оҕурсуну холор биэс оннуга, помидору мөһөхтүүгэ инди курдук. Биэрбит. Аха, биэрэн. Дьон төһө ылбыта? Ыланнар аха. Ото бу үксэ олохтоохтор диэбит курдук. Пока бу хаҥа теплицаны хаҥалыы удобрением купаппыт. Теплицаларыгар Тулагы оҕолоро таһырдьа уонча кыраадыс тымныйыар диэри үлэлиэхтэрэ уонна аны саас кулун тутартан рассаданы олордуохтара. Инникитин өйдөөх теплица төгүрүк дьыл күөҕүнэн чэлгийиэҕэ. Муоһу кыһааччылар сэттис Россиятааҕы фестивалларыгар диэри икки нэдиэлэттэн ордук кэм хаалла. Тустаах тэрээһин Дьокуускайга алтынньы уон сэттис сүрбэһис күнүгэр ыытыллыа. Бу далааһыннаах фестивали ыытарга дойду президенин гранын үбэ 2 800 тыһыынча солкуобай барыны. Бу туһунан суруналыыстары кытта көрсүбүт культура министрин бастакы солбуйааччы Владислав Левочкин иһитиннэрдэ. Манна Гренландия, Дания, Аляска уонна дойду 15 регионун маастардара кэлэллэрэ күүтүллэр. Фестиваль иитинэн муоһу кыһыы искусствотын сайыннарыы боппуруоһугар туһуламмыт научнай-практическай конференция, быыстапка, дьаарбаҥка буолуоҕа. Биһиги республикатыгар бу мамонтовай фауна 95 бырыһыана баар диэбит сөп. Ол гынан баран бүгүн бу биһиги муосчуттарбыт бу сырьета олороллор сөп. Материалбыт тиийбэт, онон буоллаҕына бу ну сатабыллаах маастардар, ону таһынан бу үөрэххэ бу үөрэнэ сылдьар студеннар игин бу үчүгэй материалга тиксибэт түгэннэрэ уже элбээн иһэр эбит. Сылтан сыл үксээн, били эппиппитин курдук бу сырье буоллаҕына онтон атыылана турар уонна буоллаҕына бу биирдилээн киһиэхэ уже тиксибэт улахан били сыаналанна. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Оксана Устиноваҕа махтанабын. Бу курдук сонуннары биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ото биһиги биэриибит билэргит курдук быһа эфирга тахсар. Ол курдук биһиги WhatsApp нөмердээхпит. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62. Бу нөмерге биһиэхэ иһитиннэриигитин, сонуҥҥутун кылгастык суруйан ыытыаххытын сөп. Биһиги бириэмэ көһүннэ даҕаны, хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхтээхпит. Оттон иһитиннэриэхпит. Оннотон бүгүн биһиги көрөөччүлэр эһиэхэ оонньуулаахпыт. Онно WhatsApp-ка хоруйдаргытын суруйан ыытаарын. Дьэрэ ыйытыым хубу курдук. Аан дойдуга саамай ааҕыллар кинигэ ханныгый? Эппиэти хоруйу оттон билэр буоллаххытына аҕыс 914 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ ыытаарын кыайыылаах буоллаҕына Хелл Элрод «Магия утра» диэн аатырбыт бестселлер кинигэтин бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Бу буоллаҕына олус кырдьык этэппитим курдук аатырбыт кинигэ бестселлер диэн мээнэҕэ тиллибэт. Ол аата элбэх тылларга. тылбаастаммыт, аан дойду үрдүнэн мөлүйүөнүнэн экземпляр атыыламмыт кинигэ буолар. Онно бу билигин элбэх киһи үгүстүк этэр мотивационнай диэн. Ол аата киһини кэрэҕэ, тупсарга ыҥырар, угуйар кинигэ буолар. Дьэ, ыытын, хоруйгутун билэр буоллаххытына өссө төгүл хатылыам. Аан дойдуга саамай ааҕыллар кинигэ ханныгый? Онтон дьэ бу балаҕан ыйын сүүрбэ ахсыс күнүгэр саха аһын маастара Иннокентий Тарбахов 75 сааһын үрдүк таһымҥа бэлиэтээтэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ республика бары муннугуттан бииргэ алтыспыт дьоно-сэргэтэ тоҕуоруһа муһунна. Тэрээһин долгутуулаах чааһыгар Ил Дархан Иннокентий Тарбаховка өрөспүүбүлүкэ бочуоттаах олохтооҕо ааты иҥэрдэ. Саха аһын саарына Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов аатын билбэт киһи сахаҕа арааһа суоҕа буолуо. Саха аһын пропагандиһа үгүс сыллаах үлэтин хомуйан, эн остуолун сахалыы астара, саха алгыстаах аһа, Тарбахаптыын астыахха, Золотые рецепты якутской кухни уонна да атын кинигэлэри таһаарбыта саха аһын үйэтитиигэ, омук үгэһин, сиэрин, олоҕун-дьаһаҕын бу эйгэтин историяҕа киллэриигэ үтүмэн кылаат буолар. Иннокентий Иннокентьевич үбүлүөйдээх 75 сааһын бэлиэтиир киэһэтигэр Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев киниэхэ чаҕылхай дьон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр олус элбэх. Ол эрэн Тарбаахап биһиэхэ соҕотох диэн туран Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга иҥэрдэ. Аны үгүс хаһаайкаҕа сүбэһит буолбут Иннокентий Тарбахов саха аһын киэҥ араҥаҕа тас дойдуларга таһаарыыга биллэр суолу-ииһи хаалларбыта кэрэхсэбиллээх. Маастар 55 сылтан ордук үөһэттэн ананан кэлбит идэтигэр бэриниилээхтик күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамсыы сылдьара, кэнчээри ыччакка туоххаһыйбат холобур буолар. Биллэрин курдук Иннокентий Тарбаҕа 1944 сыллаахха кулун тутар аҕыс күнүгэр Таатта улууһугар төрөөбүт. 1962 сылтан Нам улууһугар асчыт идэтигэр үөрэнэн саҕалаабыт. Биһиги WhatsApp нөмербитигэр дьэ олус элбэх эппиэт киирэр, көрө олоробут. Манна булааны букубаар иҥин диэн суруйаллар эбит сеп. Ону тута этэбин, букубаар буолбатах. Тоҕо эрэ букубаар диэни наһаа элбэх киһи суруйан ыыппыт. Онтон биһиги бу нүөмэрбитигэр эмиэ эһиги эҕэрдэлэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытаҕыт. Саҥа ый саҕаламмытынан Саха сирин булчуттарын эҕэрдэлиибин диэн Бүлүү Лөкөчөөнүттэн Леонид ыыппыт. Дьэ, булчуттарга эҕэрдэ буоллун. Өссө даҕаны эһиги биһиэхэ ыытаҕыт. Саҥа күнүнэн диэбит. Аха, биһиги көрөөччүбүт уонна эппиэтин ыыппыт. Уонна манна этиэм этэ бу сөбө хуоҕаттан хоруйдара этэр буоллаҕым дии. Гарри Поттер диэн дьоннор эмиэ хоруйаллар эбит. Ити эмиэ сыыһа хоруй. Аан дойдуга ааҕыллар кинигэ уонна хаһыат диэн эмиэ эппиэт баар эбит. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбит таһаарыыларбытын көтүппүт буоллаххытына олус хомойуман биһиэхэ YouTube уонна Instagram киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. YouTube-пут аата Утро НВК диэн, онтон Instagram сирэйбит Утро НВК Саха диэн. Итиннэ хайатыгар баҕарар киирэҥҥит көрүн. Биһиги бу инникилээҕи биэриилэрбит бары онно бааллар. Ата биһиги билигин салгыы олус кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолун. Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Уус Алдан улууһун норуотун маастара Саргылаана Семеновна Рожина төрүттэриттэн утумнаабыт айар талаанын талаана күнтэн күн арыллан иһэр. Кини бу уруһуйдуурун, иистэнэрин, маһынан уһанарын таһынан аны олус уустук дьарыгы ылыста. Ол муоһунан уһаныы буолар. Салгыы биһиги Уус Алдантан ыыппыт корреспондеммыт сюжетын көрүөхэй. Саргылаана Семеновна сааһырдым диэн олорон хаалбакка бары кыаҕын туһанар баҕаттан икки сыллааҕыта культура уонна искусство Арктическай институтун иһинэн профессор Константин Мамонтов салалтатынан муос ууһун идэтигэр үөрэммитэ. Билигин кини тайах муоһугар Ньырбына Дьарылыатта олоҥхоттон дьүһүйүүнү кыһар. Биир муоска кыыс бухатыыры, иккискэ Обот Хобочой удаҕаны саҕалаабыта. Биир улахан үлэтэ буолуохтаах. Киһи иллэҥ буоллаҕына санаата-оноото наһаа киирэр, куһаҕан баҕайы буолар сороҕор. Иллэҥ буоллахына дьэ. Барыны бары саныырым. Оттон маннык олорон эрэҥҥин буола үлэҕин саныыр. Бу үлэ кэнниттэн дьэ маны туох кэлэрий диэн ону өйгүн үнтү ыһынньаҕын. Олох инньэ гынан ону иллэҥ буолбаккын. Ол иһин маннык үлэ наада киһиэхэ. Ону кыайар кыайабын диэн саныыгын. Кыайабын диэн санаатаххына оттон кыайар буоллаҕын. Тэринэҕин уонна. Аан бастаан дьэ үчүгдүк тэринэҕин. Мин олох тэриммитим бу ол мамонтапка үөрэниэхпиттэн онто тэринэбин. Ол инниттэн да тэриммитим. Маннык иҥин ыла сылдьыбытым кыра-кыра. Бу манкин сыанатын ыарахха сакаастаан иҥин сороҕор суох буолаар иҥин ол иһин дьэ барытын ылан дьэ бэлэмнэнии диэбит курдук буолан баран биирдэ Төрүттэртэн саҕалаан кини төрдүс көлүөнэ уус, бастаан утаа туоһунан күүскэ дьарыгырбыта. Араас эмэхтэри, иһиттэри, паннолары оҥороро иистэнэрэ. Онтон маһынан боруобалаан көрбүтэ. Ол эрэн санаата муоска тохтоото. Кэргэнэ икки уола эмиэ айылҕаттан талааннаах уустар, кинилэр сатаабатахтара суох этэ. Саргылаана Семеновна бу сайыҥҥы мастарыскыайыгар олорон төһө баҕарар уһаныан сөп. Туттар мала-сала элбэҕи сөхтөрөр, бу кэргэнэ мунньан хаалларбыт баайа-дуола. Онтон билигин уолун көмөтүнэн атыылаһар, бэйэтэ оҥостор, булар-талар. Холобура бу баар глюкорза диэн. Бу. Бу нууччалартан ылбытым сакаастаан. Манныгы оҥорор, манна миэхэ холобур маннык оҥорор билигин манна оҕо суоҕун курдук. Оҥороллор гынан баран боростуой. Бу олох үчүгэй иһит хаарка. Ол иһин бу дьэ сакаастаан дьэ ол уолум билигин ыйыта олорор. Дьэ тугу оҥордун, хайдах оҥордун диэн дьэ кинини наһаа сэргиир. Бэйэм оҕом курдук хаастаҕым киһи. Инне Баулин Никита диэн били Алтай кайкарайга олорор уол. Манныгынан дьарыгырар олох. Күстэ мастерская Баулинов диэн бу суруга баар бу. Балары кытта сибээстэһэ олоробун. Уоннаттан дьэ туттар сөп олох буолнай булан наада. Күстээх булбутум. Акаас курдук куоракка тиийэ кыргыттар бааллар. Уонна бу баар эмиэ кыра гравировочнай диэн. Манна улахан эмиэ баар. Ситийдик олох туттар сэби мин туттар сэпкэ уопсайынан киһи хаччыны харыһыйбата наада. Муоска үлэлииргэ үөрэппит учуутала Саргылаана Семеновна түргэн-тарҕан туттунуутун, ылыммытын ыһыктыбакка олорон, тиһэҕэр түргэнник тиэрдэрин бэлиэтии көрбүт. Онон саҥа идэни баһылаабыт маастар үлэтэ таһаарыылаах буолуоҕа. Саамай сүрүнэ кыаххын кыайа, бириэмэни таба туһаныы ситиһии төрдүгэр тириэрдэр, диэн Саргылаана Семеновна санаатын үллэстэр. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Уус Алдан. Саргылана Семеновнаны көрөн олорон ото киһи өссө төгүл итэҕэйэр бу талааннаах киһи туохха барытыгар талааннаах диэн этиигэ. Кырдьаҕаһы хааһахха укта сылдьаҥҥын сүбэлэт, кырдьар дьол диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу нэдиэлэ устата биһиги бу аҕам саастаах дьоммутугар өссө күүскэ болҕомто уурарбыт ирдэнэр. Уһун үйэлээхтэр билигин биһиэхэ тоҕуһуонуттан сүүһүгэр дылы 1161 киһи буолла бу билиҥҥи туругунан уонна сүүһүттэн аҕа саастаах 32 киһи бар. Төһөннөн элбэх оҕолоох үчүгэйдик көрүүгэ-истиигэ сылдьар дьоннор ордук үйэлээх буолаллар дии санаатым уонна бэйэлэрин кэмнэригэр үчүгэйдик бэйэлэрин көрө-истэ сылдьыбыт уонна элбэх күүстээх үлэҕэ сылдьыбыт дьоннор ордук үйэлэнэллэр. Сэрии оҕолоро статус бу ааспыт сылга Ил Түмэнинэн ылыллыбыта. Бу статус сокуон уопсанан дьоҥҥо статус биэрдин. 25 тыһыынча киһи билигин оннук статустаах. Ол статуһунан кинилэр бу билигин биһиги кырдьык сэрии кэнниттэн бу сэрии ыарахаттарын көрсөн маннык статус ыллыбыт диэн бэйэлэригэр этэллэр. Этиниэхтээхтэр даҕаны. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу буола турар Кыайыы 75 сылыгар аналлаах мероприятиеларбытыгар даҕаны уонна атын даҕаны мероприятиеларга биһиги тэрилтэлэрбитигэр бу патриотическай воспитаниеҕа күүс-көмө буолан бу биһиги сэрии оҕолорбут буолаллар. Бүгүн аҕам саастаах дьоннор күннэрэ диэн биһиги хаста даҕаны эттибит. Оттон биллэн турар биһиги кинилэргэ бу бүгүн эрэ буолбакка, тиһигин быспакка куруутун болҕомто ууруохтаахпытыттан саарбаҕа суох. Онтон судаарыстыба өттүттэн бу кинилэргэ эмиэ көмө бөҕөтөттөн баар, кинилэри кытта бу тустаах дьоннор үлэлииллэр. Бүгүн биһиэхэ кинилэр кэлэн олороллор, кинилэри кытта билсиэхэйин. Александра Белых Республикатааҕы социальнай өҥөнү оҥорор кэлим киин дириэктэрин солбуйааччы уонна Антонина Андреева Республикатааҕы социальнай өҥөнү оҥорор кэлим киинин социальнай үлэһитэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бүгүн эһиги үлэлэһэр. дьоҥҥут, оттон саастаах дьоннор күннэрэ. Эһиги тэрилтэҕит кинилэргэ дьэ хайдах үлэни ыытарый? Бастаан ол туһунан кэпсэтиэххэ. Биһиги кииммитигэр уопсай 15 отделение бар, уонна түөрт филиаллаахпыт. Булуҥҥа, Үөһээ Халымаҕа, Бүлүүгэ уонна Хаҥалас улуустарыгар. Уонна биһиги кииммит кырдьаҕастары кытта үлэлиир отделениелара диэн күнүскү стационар буолар. Онно кэлэннэр сынньаналлар, кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр. Уонна биэс отделениелаахпыт. Биэс отделениебыт дьиэҕэ искэ-таска көмөлөһөр отделение диэн буолар. Уонна Ол аата эһиэхэ хатаан кэлбэт дьоҥҥо дьиэлэригэр барар Дьиэлэригэр баран көмөлөһөллөр. Уонна компьютернай компьютерга үөртэбит босхо кырдьаҕастары. Уопсайа 386 киһи үлэлиир биһи кииммитигэр. Директорбыт Наталья Николаевна Пахомова. Уонна сылга 4000 кэриҥэ киһиэхэ көмө оҥоробут биһиги уопсайа. Ото дьэ маннык ыйытыы үөскүрүөп. Хас саастарыттан эһиэхэ кэлиэхтэрин сөбүй? Уонна ти хантан били направление эҥин диэн баар булааччы дии быраастан иин оннуктаах кэлиэхтээхтэр дуу? Хайдах кэлэллэрий? Күнүскү Ити күнүскү стационарга. Стационарбытыгар аха пенсияҕа таххыбыт дьоннор кэлэллэр. Дьахталлар биэһин саастарыттан, эр дьоннор биэһин биэс саастарыттан буолар. Онно биһиэхэ сразу кэлиэхтэрин сөп Пушкина 31-гэ. Онтон бу атын отделениеларбытыгар, ол дьиэҕэ көрөр отделениеҕа уже туспа бэрээдэктээх ону киирэргэ. Министерство эҥин нөҥүө буолуо дии? Аны управление социальной защиты нөҥүө кэлэллэр. Ото ити кэлэн эһиэхэ маны сынньанар, били компьютерга иин үөрэнэр эрэ буолбакка эмиэ доруобуйаларыгар отот били көрүнэллэригэр эмиэ араас процедуралары бараллар да? Аха, ол дневной стационарга кэлэннэр араас процедуралары бараллар. Аппаратына илиинэн массаж ылыахтарын сөп, психолог өҥөтүн ылыахтарын сөп, оннуттан бэйэлэрин туох талааннаахтарынан дьарыктаныахтарын сөп ырыа, үҥкүү, илиинэн оҥоһук. Үчүгэй. Оттон кэлэннэр аҥардас бу сорох дьоннор били дьиэҕэ иҥин олорон чуҥкуйар иҥин да буолуохтара, ону кэлэн эмиэ оттон арадьыйар да буоллахтара дии бэйэлэрин кытта хастылаахтарын кытта кэпсэтэллэр, табаарыстаһаллар. Онтон Антонина эн бу кырдьаҕастары кытта били социальнай үлэһит буолан кырдьаҕастары кытта бу дьиэлэригэр тиийэн көрөҕүт истэҕит да? Ото биһи социальнай үлэһиттэр сүрүн үлэбит сыала-соруга инбэлиит, кырдьаҕас кыаммат дьоннорго көмөлөһүү диэн буолар. Дьон хас биирдии киһибитин көрөн-истэн, уопсай тыл булан, өйөөн, көмөлөһөн, олоҕун таһыма тупсарын туһугар үлэлиибит. Дьиэ ис-тас үлэтиттэн саҕалаан, поликлиникаларга сылдьааһын, докумуоннарга сүүлээһин, ас-таҥас атыылаһааһын уонна да атын эбээһинэстэрдээхпит. Ону таһынан үөрэниэхтэрин, үлэлиэхтэрин баҕалаахтарга көмөлөһөбүт. Судья талааннардаах, дьоҕурдаах дьоннорбутун кытта дьарыктанан, сайыннаран быыстапкаларга, күрэхтэһиилэргэ сырытыннарабыт. Ону таһынан устудьуоннар көмөлөһөллөрүнэн көмөлөрүнэн дьиэҕитинэн сылдьан концерт көрдөрөбүт, аһымал акциялары, волонтерскай хамсааһыннары оҥоробут. Кырдьаҕастарга эрэ буолбакка биһи инбэлиит оҕолорго кини, кини, кинилэр чугас дьонноругар болҕомтобутун уурабыт. Бу үлэбитигэр биһиэхэ социальнай үлэһиттэргэ республиканский комплексный центр психологтара, юристара, методистара сүбэ-ама буолаллар, күүс-көмө. Ити психолог үлэтэ диэн эмиэ хаста даҕаны эттигит токучу киһи мин даҕаны ханаабар бэйэлэрэ тууйуллан олорбокко холобура ити инбэлиит оҕолоох иһин дьоннор атын дьоннору да кытта кэпсэтэн дии эмиэ иһин биир бу туох буоллаҕа дии социализация диэн дии холобура инбэлиит ыарахан оҕолоох дьоннор эмиэ били күнү быһа олорор буоллахтара дии көрөннөр Онно эмиэ ити улахан көмө буолар эбит дии. Олохтон туора сылдьыбаттарын курдук бииргэ тэҥҥэ. Бэйэлэрэ тууйуллан хаалбакка эмиэ дьону кытта алтыһалларыгар көмө буолар эбит. Вот эти волонтердары кытта эмиэ ыкса үлэлиир эбиккит да? Кимнээх эти көмөлөһөллөрүй эһиэхэ эмиэ? Биһиэхэ волонтерга сүрдээх улахан көмө оҥороллор Хотугулуу Илиҥҥи университет студеннара. медицинскэй колледж студеннара сүрдээх көмөлөһөллөр уонна культура колледжтара. Уонна кырдьаҕастарбыт бэйэлэрэ эмиэ көмөлөһөллөр. Биһиэхэ үһүс көлүөнэ оскуолатын кытта эмиэ олох чугастык үлэлиибит. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ волонтер курдук биһиэхэ улаханнык көмөлөһөллөр. Отон эһим биир бу ханнык баарар үлэтэ күчүмэҕэйдээх буоллаа дии. Он холоро бу эһи үлэҕитигэр хаамайча киһи тахадыр ыарары хатара туохха буолуй? Кылгас соҕустук эттэххитинэ. Кылгастык эттэххэ санааҕалларара дуу. Бастаан үлэҕэ кэллэххэ бу дьоннор дьоннору кытта уопсай тыл булааһыҥҥа уонна бу кинилэри сайыннарыы биир туох олорботторун курдук сайдан кыратык кэрэҕэ тардыһалларын курдук. Дьэ, Александра Антонина бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Уонна бу олус наадалаах, ыарахан даҕаны үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Сииктээх да буоллун, хаһыҥнаах да буоллун, сарсыардабыт син биир кэрэ. Ол курдук дьэ биһиги үчүгэйи эрэ бэлиэтии көрүөхайын, мин санаабар оччоҕуна үттүө, бэйэтэ үксүү туруоҕа. Бу сандаархай сарсыарда мичээрдэн сандаарыах, бүгүн аан дойдуга мичээр күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон чугас дьоммутугар дьэ истиҥ мичээрбитин бэлэхтиэхэйин, кинилэри үөрдүөхэйин. Онтон билигин биһиги корреспондеммыт Карина Семенова ааспыт нэдиэлэ киһи болҕомтотун тардар сонуннарын эһиэхэ анаан бэлэмнээбитин тэттик сонуннарга көрүөхэйин. Строительнай уокурукка Карл Маркс скверигэр ырыаһыттар аллеялара арылынна. Балаҕан ыйын бүтүүтэ Жатайга күүтүүлээх кэтэһиилээх бассейн үөрүүлээх арыллыыта буолан ааста. Алдаҥҥа саҥа спортивнай былаһаакка арылынна. Саха быһыйа Сардаана Трофимова Дохаҕа буолан ааспыт аан дойду чемпионатыгар 22 миэстэҕэ тигистэ. Азия оонньууларын программатыгар улахан тенниһи киллэрии үлэтэ бара турар. Иннокентий Тарбахов Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатынан наҕараадаланна. Дойду Судаарыстыбаннай Дууматыгар дьиэ хаһаайыстыбатын көрөн тутан олорор дьоҥҥо анаан хамнас ааҕыахха диэн этии киирбит. Бүгүҥҥүттэн дьон болкуоҥҥа табахтыыра бобулунна, сокуону кэһии иһин миэрэҕэ тардыллыахтара. 2022-2023 сылларга Википедия нууччалыы барыйаанын оҥорууга диэн балтараа миллиард солкуобай көрүллүөн наада дииллэр. Мииринэйгэ Максим Киревич Аммосов аатынан уулуссаҕа 25 нүөмэрдээх дьиэҕэ Максим Киревич өйдөбүнньүк дуоската баар буолла. Дьокуускайдааҕы оҕо киинин иитиллээччилэрэ Одун народнай ансаамбылын күһүттэрэ Бүтүн Россиятааҕы култуура фестивалыгар кыайыылаах аатын сүктүлэр. Балаҕан ыйын 29 күнүгэр куорат үрдүнэн раздельный сбор диэн бөҕү саҕынаардаан тутуу акцията буолан ааста. Валерий Кузаков Артекка буолбут хор солистарын күрэҕэр 525 кыттааччыны баһыйан бастакы миэстэни ылла. Үүнэр көлүөнэ театрын дириэктэригэр Алексей Павловка Федор Волков аатынан Россия правительствотын бириэмийэтин туттардылар. Казахстаҥҥа аан дойду дзюдоҕа күрэҕэр Айына Моисеева боруонса мэтээли ылары ситистэ. Саха сатаабатаҕа суох диэн мээнэҕэ этиллибэт. Биһиги бу кэнники даҕаны үөдөйбүт идэлэргэ биһиги ыччаттарбыт бэйэлэрэ суоллаах, иистээх буолалларын көрдүлэр. Онтон билигин дьэ бу кэнники тарҕаммыт идэҕэ идэлээх дизайнер кыыс сүбэтин истиэхэйин. Билигин дьон-сэргэ дьиэтин араас истиили тутуһан өрөмүөннүүр буолбута ыраатта. Саамай туттуллар мода скандинавскай, лофт, неоклассика уонна эко истииллэр буолаллар. Манна истиэнэ өҥүттэн саҕалаан дьиэ кэргэлигэр, малыгар-салыгар тиийэ киирэр. Билиҥҥи кэмҥэ үксүн скандинавский стиль, минимализм, лофт, неоклассика, эко-стиль туттуллар. Скандинавскай стильгэ үксүн дьоннор спокойно өҥү тала сатыыллар. Ол курдук сиэрэй да буолуон сөп, сиэрэйи кытта халлаан күөҕэ буккуйуохпутун сөп, или быдан яркий оҥоруохпутун баҕарар буоллахпытына сиэрэйи кытта саһархай, оранжевай, лимоннай өҥнөрү холбооммут быдан спокойнай, киһи хараҕар быраҕыллыбат гына оҥорон таһаарабыт. Классика стиль аата да этэрин курдук билиҥҥээҥҥэ дылы сүп муодаттан таххыбакка турар. Ону, ону биһи кыратык кыратык аныгылыы хайааммыт современная классика диэни туттабыт. Онно буллаҕына быдан аныгылыы материаллары эбэн, классиканы классиканы кыратык тупсаран да диэххэ сөп. Быдан саҥалыы өттүнэн көрдөрөбүт. Төрдүн сылларга Нью-Йорк куоракка үөдүйбүт лофт стиль билигин муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар. Бу үксүн үрдүк ис үрдүлээх киэҥ студиялар буолаллар. Уратыта диэн манна быраабыла суох. Киэргэл быһыытынан кирпииччэ истиэнэлэр, хай-тек элеменнэрэ, классическай вазалар, этническэй декордар буолуохтарын сөп. Кэнники кэмҥэ эко-стиль популярный буолан эрэр. Онно биһиги бэйэбит айылҕабыт материалын эбэн биэрэбит. Айылҕабыт материалын эбэн биэрэн, аныгылыы материалы кытта холбоон быдан живой, эстетично, эстетично киһи хараҕар быраҕыллар истиили оҥорон таһаарабыт. Манна биһи аҥардас буллаҕына Сахабыт сирин материалларыттан ыллахпытына, бу, допустим, талахпытын да киллэриэхпитин сөп. Онон манаан эриэхэлэрбитин да уурдахпытына бу уже натурально экологичнайдык көстөр. Дьиэ-уот киһиэхэ сынньалаҥы уонна дуоһуйууну биэриэхтээҕин өйдөөн туран, киһи бэйэтин ис тутулугар сөп түбэһэр интерьер хайысхатын талан оҥоттороро ордук сүүйүүлээх буолар. Бу соторутааҕыта эдэр ыччат, оскуола оҕолоро чинчийэр бырайыактарын киэҥ араҥаҕа таһаарар, билиһиннэрэр сыаллаах-соруктаах конференция буолан ааста. Биһиги Сахабыт сириттэн онно эмиэ оҕолор ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Бүгүн биһиги кинилэри устудьуйаҕа көрсүөхэйин. Саяна Данилова, Ларионов аатынан физико-техническэй лицей ахсыс А кылааһын үөрэнээччитэ. Онно кинини кытта Василий Павлов, Саха Республикатын Дьоҕус академиятын ректора дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Дьэ бастатан туран кэпсиэхэйин бу туох конференцията буолан ааста? Бу улахан туох бар тэрил бар дьиҥин эттэххэ аан дойдуга хамсаныы оҕо буоллаҕына эдэр ыччат сүүрбэ биэс саастарыгар дылы бэйэлэрэ мунньустаннар туохха дьоҕурдаах наука техника өттүгэр проекттарын көрдөрөллөр уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр. Бу отуттан тахха сылы буолла үлэлээбит туох тэрилтэ ол буоллаҕына араана иһирдэргэ иккилии сыл буола-буола улахан экспо диэн туоҕа выставканы тэрийэр. Бу быыстапка сүүмэрдээн биһиги холобур оҕолору ыытабыт. Ол курдук бэйэбит буоллаҕына экспедицияларга, Дьоҕус академия экспедициялар кыттар оҕолор кинэ проекттарын аҕаланнар онно көрдөрөллөр. Ол курдук бу биһиги буоллаҕына Саянабыт онно кыттан улаханнык шейхалар дойдуларыгар бу Арабскай Эмиракка баран туохха Персидскай залив иннигэр муораҕа тиийэн онно буоллаҕына ибитиигэ биһанча градустаах иһиргэ буоллаҕына дьэ туохан буһан хатан буоллаҕына бээтин туохан быыстапкатыгар тугун көрдөрдө проегын көрдөрдө онно Дьараах инжибит Сайана бырайыагын дии. Туох бырайыак этэй? Туох туһунан? Биһиги конференцияҕа научнай үлэбит Саха сиригэр төрүүр уонна сайылыыр кыталыктар кыстыкка барар суолларын уонна кыстыыр сирдэрин сырдатыыга анаммыта. Онно мин научнай салайааччым биологическай наука кандидата Инга Высокатова Прокопьевна буолбута. Онно миэхэ наһаа көмөлөспүтэ. Оттон дьэ хайда бырайыаккын хайдах ылыннылар? Туох эмит санаа киирдэ дуу? Мин Гонконга экспедицияҕа сылдьыбытым, онно кыталыктары көрбүтүм. Ол экспедициянан үлэбин оҥорбутум уонна саҥа кыстыыр сир кыталыктар саҥа кыстыыр сирдэрин үөрэппитим уонна көрдөрбүтүм ити проект бар. Наһаа интэриэһинэй бырайыактаах эбиккин дии Саяна. Оттон эн бу бэйэн чинчийэр үлэнэн хаһыс кылаастан хаҕалаабыккыный? Сэттис кылаастан. Это наһаа ырааппатах эбит дии. Ол гынан баран дьоллоох үчүгэйдик ылсыбыт дии Саяна. Молодец кини. Оттон бу бииргэ үөрэнэр оҕолорун эмиэ бу маннык чинчийэр үлэнэн дьарыктаналлар дуу кинилэргэ баар тугу тугу этиэххин баҕараҕын сүбэлиэххин? Наһаа билбэппин чинчийэллэр туһуохту аны отон үлэлээн иһин уонна Барыта табыллыы. Барыта табыллыы. Саамай сүрүнэ, оттон куттаммакка ылсан үлэлээн иһиэххэ наада Оны буоллаа биһи интириэһинэй көрдүбүт да диэн эттэххэ туохха улахан лабораторияларга сырыттыбыт, хаҥа буоллаҕына университеттары көрдүбүт. Ол дойду элбэх баҕайыны харчыны үбү биэрэллэр эбит хаҥа хайдыыга университеттар тутааһыннарыгар. Ол курдук буолла биллиилээх профессордар кытта бу оҕолорбут көрүстүлэр. Хайаана холобур интириэһиргээбитэ диэн ити роботтары туһаныахха эбит холобур буллаҕына бэйэбит бу көтөр буоллаҕына чыычаахтарбытын кытта холобур стерхаларбытын бу кыталыктарбытын кытта роботтары бииргэ холбоон кинилэр буоллаҕына үөрэтиэхтэрин сөп хайдах үскүллэрин олор хайдах бараннар буолла кыстыылларын туохтуулларын ол курдук хаҥа хайдыы бөҕөтө буола турар ону биһиги буолла үчүгэйдик туһанаары гынабыт бэйэбит үлэбитигэр уонна бу университеттары кытта биллиилээх профессордары кытта бииргэ холбоһуммут биһиги проект оҥорор гынабыт оҕолору кытта Бу. Ото баран кэлии түмүгэр ото дьэ үчүгэй санаалар киирбиттэр дии. Оннук. Аха. Ото көр атын оҕолор атын дойдуттан эмиэ буолнай хас дойдуттан кытталларый? Ол сэргэ. Биһэнеттен иһиттен дьаллар оҕолор этэ. Оо, бар дии. Аха, эмиэ тээн саастылаахтарын эмиэ буоллаҕа дии Саяна. Ото кинилэр дьэ тугу чинчийэр эбиттэр? Эн биир эмит үлэни иһиттин дуу кинилэр? Мин сөбүлээбитим Мексикаттан сылдьар оҕолор бэйэлэрин тылларын үөрэтэр оонньуулары толкуйдаабыттар. Ону хас баҕар омук Мексика тылын билиэн сөп. Уонна өссө сөбүлээбитим диэн оҕолор робот сортировщик толкуйдаабыттар металлтан пластигы араарар роботы. Билигин ити бөҕү хомуйарга чоҕуна үлэлиэхтэрин сөп Түһүнэн биһиэдэр хаастан оҕолор ити инэн интириэһиргииллэр оччонон биһиги дойду иннигэр тиэн эпти бу хайдааһыннаһа баран буллаҕына бэйэбит ыраастаныахпыт дойдубутун экологиятын тупсарыахпыт диye саныыбыт. Те экология диэбиккэ дылы хайдах дойду эбитий ити? Ото бастатан туран итиитэрин үрдэх. Уонна бу ким үчүгэйдик көрбүтэ элбэхтэ Саяна сылдьан кэпсээр Лувра инту. Мин саамай сөбүлээбитим Лувр музейа. Лувр Абу-Даби диэн. Онно арааһынай хартыыналар, скульптуралар аныгыттан аныгыттан мин аныгы уруһуйдары сөбүлээбитим уонна урукку скульптуралар, хартыыналар наһаа интэриэһинэй эбит. Уонна шейхтэр дыбарыастарын сөбүлээбитим. Ынырык улахан дьиэлэр, небоскребтар наһаа кыраһыбай улахан куорат. Дьэ сөҕө махтайа көрдүн. Ато так туох итии баҕайы. Киһи тулуйун. Тымныыбыт ордук эбит туу итиитэ ордук эбит туу. Тымныы ордук. Тымныы ордук диэ. Ээ сөп. Ата дьүбэйин бу кэнники эн номнуо ахсыс кылааскын Онон билигин дьэ профориентацияҕа тон иһин биир күүскэ ылсан эрэрим буолуо дии. Бэйэн бу тон чинчийэр үлэни кытта идэҕин хайдах туоххун баараҕын? Билбэппин Тоҕом ите гуманитарный гуманитарныйга барарым буолуо. Баҕар биология, онно туора социальный үлэ. Сөп. Ото дьэ Василий Бохиге дьоҕус академия оҕолоро чинчийээччилэрэ тон диэххэ сөп буоллаадьы кинилэр. Билигин ордук ити холоро бу гуманитарнайы талабын диэтэ дьи Саяна. Ото хөп тоҕо диэтэххинэ гуманитарныйга ити элбэх наука өттүнэн хайдан үлэлээбит, ону чинчийбит оҕолор өссө үчүгэйдик бэйэлэрэ буоллан көрдөрүөхтэрин гуманитарнай өттүгэр буоллун, наука да өттүгэр буоллун, ити кинилэр бэйэлэрэ баҕараларынан талыахтара диибин, онно кинилэргэ буоллаҕына бу оскуолаҕа дьон тугу чинчийбиттэрэ улаханнык олохторо көмөлөһүөҕэ. Отон холороча бу олох бу техникаҕа охтуу дуу гуманитарийга охтуу диэн туох бэйэлэрэ оҕо ким тугу сөбүлүүрүн талар да Билиим барта буоллаҕына холбоһон турар. Дьиҥинэ эттэххэ бу технология өттүнэн буоллаҕына хайданнар гуманитарнай сфераҕа технология дэлби киирдэ. Инньэ гынан буоллаҕына билигин гуманитарнай өттүгэр сылдьар оҕолор барта программированиены да билэллэр, технология хаҥа хайдыытын. Тоҕо диэтэххэ биһи олох бу барта оннук уларыйан билигин барта туохтаан эрэр. Дьиҥинэ эттэххэ били сингулярностька тиийэр курдук онно баран иһэбит биһиги. Ити ровно эппиккэ били холобура кыталыктары чинчийиигэ ол роботтары туһаныы диэбит курдук чи холобура Оннуга. Этинник Иннигинэн биһи билигин буллааны медицина өттүгэр, бу гуманитарнай өттүгэр дьон буллааны хайдах аҥарарын, хайдах буллааны атын тыллары билэрин, ол курдук оҕо хайда өйдүүрүн, хаҥаны билээһин чинчийэргэ барта ити роботтарынан бии туһаныахпыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн такыттыбыкытыгар махтанабын, уонна ситиһиинэн эҕэрдэлиибин. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан үүммүт күн эһиги дьиэҕитигэр киллэрдин, ситиһиини, үрдүк үөрүүнү уонна иллээх-эйэлээх олоҕу. Ото биһиги мааҕын биэриибит саҕаланыытыгар биллэрбиппит оонньууну аан дойдуга саамай ааҕыллар кинигэ ханныгый диэн. Ото биһиэхэ сөптөөх хоруй киирдэ. МТС, эргэ МТС абонена бүтэһик сыыпаралара сүүрбэ 01 диэн. Онтон сөптөөх хоруй Библия. Отон биһиги үгүс көрөөччүлэрбит билэллэр эбит, үгүс элбэх отон сөптөөх хоруй киирдэ. Ол эрээри бастакынан биһиэхэ бу эргэ МТС абонена сүүрбэ 01 диэн цифраларынан бүтэр абонент кыайда. Онтон бу кыайыылаахпыт бириис быһыытынан тутар «Магия утра» диэн Хелл Элрод кинигэтин бу аан дойдуга аатырбыт бестселлер кинигэ буолар. Ото дьэ бүгүн алтынньы маҥнайгы күнэ хайдах күн-дьыл туруоҕай, ол туһунан салгыы истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1-6 градус тымныы этэ. Күнүс 12-11 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 0-5 градус тымныы, күнүс 10-8 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 0-2 градус сылаас этэ, күнүс 15-14 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 5 градус тымныы, 1 градус сылаас этэ, күнүс 9-8 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 0-1 градус сылаас, күнүс 9-2 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5-1 градус сылаас этэ, сырда 6 чааска, күнүс 13-8 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 4 градус тымныы, 2 градус сылаас эбит, күнүс 0-4 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 1 градус сылаас, 8 градус тымныы этэ сарсыарда 6 чааска, күнүс 6 градус сылаас, 2 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0-2 градус сылаас, күнүс 4-3 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс 2-4 градус сылаас буолара күүтүллэр. Оттон дьэ бу күн-дьыл уларыйарын сорох киһи этинэн-хаанынан билэр дииллэр. Оттон үгүс киһи тыал хайа диэкиттэн үрэринэн, сылгы кистиириттэн, чыычаахтар оннооҕор тииҥ ханна аһыырыттан билэллэр. Хаар түһэригэр маннык билгэлэри эһиги бэлиэтии көрүөххүтүн сөп. Хаар түһэригэр халлаан сылыйар биитэр тыалырар. Үксүн илинтэн эбэтэр соҕурууттан күүстээх тыал үрэр. Былыттар наҕыллык тыалы утары усталлар. Дьөһөгөй оҕото хаар түһэрин биллэҕинэ сиргэ элбэхтэ күөлэһийэр буолар. Дьиэ кыыллара маҕан хаар үҥкүүтүн эрдэттэн эмиэ билэллэр. Холобур, куоска кутургун салынара элбиир, төбөтүн кистиир буолар. Тыа кыылларын суолларыттан хаар кэлэрин эмиэ билиэххэ сөп. Куобах сытар сириттэн сыҕарыйан үрдүк сиргэ мырааҥҥа тахсар. Оттон тииҥ уйатыттан ырааппакка эрэ чугас сылдьан аһыыр. Суор элбэхтэ хаһыытыыр. Бу кэмҥэ күн дьиэлэммит буоллаҕына хаар түһэрэ чугаһаабытын билгэтэ. Чооруостар дьиэ таһыттан арахпакка киэһэ хойукка диэри аһыыллар. Оттон киһи түһээн ууну кэһэр, оччотугар сотору кэминэн ып-ыраас хаар эһиги тулаҕытын сырдатыа. Ото кинигэни ааҕар киһи өйө-санаата хаһан даҕаны тутахсыйыа суоҕа диэн бигэ эрэллээхпин. Биһиги ааҕар кинигэм рубрикабытыгар корреспондеммыт Карина Семенова олус интэриэһинэй кэпсээннээх, ипсээннээх, санаалаах дьоннортон, дьоннортон бу аахпыт кинигэлэрин тустарынан туоһулаһар салгыы истиэхэйин. Ити хасардана күндү көрөөччүлэр, мин бүгүн үс бастыҥ кинигэм туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кыра дьарбыттан кинигэ ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн. Куруук библиотекаҕа иһиндьэр этим. Ийэм бичик кыһатыгар үлэлиир этэ, ол иһин кыра хааспыттан кинигэ эйгэтигэр улааппытым. Мин олохпор кинигэ күн аайы баар. Сарсыардаттан күнүс, киэһэ куруутун кинигэни илдьэ сылдьабын. Мин суумкабар наар-наар кинигэ баар буолар. Олох кинигэни тутарбыттан астынабын аҕай. Ол иһин именно печатный кинигэ оруола сүрдээх улахан олохпор. Кэпсиэхпин баҕарабын Нил Гейман диэн автор «Американские боги» диэн кинигэ. Манна бу кинигэҕэ Америкаҕа кэлбит дьоннор араас итэҕэллэрин туһунан. Холобур, египтяннар, холобур, французтар, скандинавтар кэлбиттэрэ Америкаҕа бэйэлэрин итэҕэллэрин инчэ кэллэхтэрэ дии. Онно ол айыылара ханна баран хаалбытай диэн вопроска эппиэттиир. Иккис кинигэннэн Эрик Берн диэн психолог кинигэтэ буолар «Люди, которые играют в игры» диэн. Ол аата биһиги бары күн аайы онньуулары онньуубут диэххэ сөп. Ол аата тугуй? Күн аайы биһи дьоннору кытта көрсөн алтыһабыт, онно куруутун бэйэбит бэйэбититтэн кыратык бэссэбит атын киһиэхэ. Он атын киһиттэн тугу эрэ ылабыт. Ол туһунан бу кинигэ. Хаддах атын киһиэхэ үчүгэй биэрэр курдук, уонна атын киһиттэн эмиэ үчүгэй ылар туһунан. Онно үһүс кинигэ, үһүс кинигэ классика. Мин олу бэйэм литератураны үөрэтэрбэр классиканы олус ордорор этим. Шекспир трагедии. Самай таптыыр трагедияларым Гамлет, онно Король Лир буолаллар. Тугу үөрэтэллэрий бу айымньылар? Киһини күүстээх, ханаалаах куруутун илиигин түһэрбэккэ атын олоххо бараргын туһунан үөрэтэллэр. Ону киһи икки олохтоох. Биир олоҕо диэн бу таһынааҕы олоҕо, ону биир улахан олоҕо кини бэйэтин иһигэр олорор. Ол олох туһунан бу трагедияларга наһаа үчүгдүк суруллубут. Хас биирдии киһи кинигэни кытта алтыһыахтаах. Кинигэ диэн атын киһи курдук буоллаҕа дии. Куруутун кэпсэтэҕин, бэйэҕэр тугу эрэ саҥаны билэҕин, атын киһиттэн үөрэнэҕин. Ол иһин куруутун кинигэни кытта бииргэ буолун. Горнай улууһун бастыҥ кылааһын туһунан биһиги Горнайдааҕы корреспондеммыт уһулан ыыппыт сюжетын билигин көрүөхэйин. Манна оскуола иһинэн ыытыллар үгүс күрэхтэр кыайыылаахтара кытталлар. Балаһыанньа быһыытынан 11 көрүҥҥэ иккистэн төрдүс, бэһистэн ахсыс, тохсустан 11 кылаастарынан бөлөхтөргө арахсаллар. Үөрэх, иитии хайысхаларынан улуус, нэһилиэк общественнай олоҕор кыттыыны, төрөппүттэр активностарын хабан көрүү күрэх тэриллэр. Особенно улахан кылаастарга иитэр ыаллаах просто оҕолор баран ол күүлэйдээн хайал эрэ кэллиннэр диэн буолбакка, кини араас бу дойдубутугар буолар бэлиэ түгэннэри көрдүннэр, оҕолор онно сылдьан элбэххэ үөрэнниннэр диэн холобур обычного онус, он биирис, тохсус кылаас оҕолоро буолаллар, онон оттон баран эмиэ били профилактическай курдук ханнык үөрэх тэрилтэлэрэ баалларын, ханнык специальноска үөрэниэхтэрин, бу студеннар ол ол куоракка холобур Россия куоратыгар олорор условиялара хайдах эбитий, хайдах дьиэҕэ-уокка үөрэнэллэр эбитий диэн эмиэ холобур итинник эмиэ биир хоруктаах баран кэлэллэр. Күрэх патриотическай тыыҥҥа иитэр суолталаах буоллун диэн туһаайан тэриллэр. Улахан бөлөххө кыайбыт гимназия 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Россиябыт биир кэрэ, мааны сирдэринэн, бөдөҥ куораттарынан айаҥҥа путевканан, орто бөлөххө Лука Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Дьокуускай куорат историческай миэстэлэринэн барарга, Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ босхо улууспут кэрэ айылҕалаах бизонарийыгар барарга путевканан наҕараадаланнылар. Бу күннэргэ үөрэх дьылын саҕаланыыта улуустааҕы гимназия 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка, дириҥ историялаах Курскайга уонна Санкт-Петербурга баран историяны кытта ыксалаһан, дуоһуйа сынньанан, билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэн, үрдүк үөрэх кыһаларынан сылдьан кэллилэр. Билиҥҥи кэмҥэ үөрэх-иитии үлэтин хаачыстыбата сүрдүүрүгэр, бастатан туран оҕолорбут сиэр-майгы өттүгэр чиҥ билиилээх, үтүө-мааны, хатабыллаах киһи буола улааталларыгар, түмсүүлээх буоларга маннык бырайыак олус көдьүүстээх уонна наадалаах. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Саҥа күн Горнай. Дьэ бу сюжеппит геройдара аны биһиэхэ студияҕа илэ бэйэлэринэн тиийэн кэллилэр, кинилэри кытта билсиэхэйин. Александр Федоров, Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын информатикаҕа учуутала, Борис Андреев, Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, уонна эмиэ бу гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэ Виктория Агеева. Үтүө сарсыарданан этэҥҥэ айаннаан кэллигит. Кэлэн аха. Дьэ бу хайдах бастыҥ кылаас буолан эһиги талыллан, улууска талылынныгыт? Так, оттон бу уопсайынан проект туһунан билиһиннэрэр буоллаххына, 2012 сылтан Горнай улууһугар туоҕун бу проект үлэтин хаҕалаабыта. Ол хаҕанааҥҥы улууспут баһылыга Петр Николаевич Алексеев иилээн хаҕалаатаҕа дии. Уонна оттон бу биһи былырыын үөрэх дьылынан 2018-19 үөрэх дьылын түмүгүнэн бу олимпиадаларбыт, научно-практическай конференцияларбыт, спортивнай уонна творческай күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттаммыт. Бу улууска туох били 11 оскуолаттан аһаа бастыҥ класс буолар кыйыл ситистибит аһаа. Дьэ бу ситиһиигэ хайдах талыллалларый? Тугу көрөлү? Үөрэҕи дуу, эбэтэр бу ол үөрэнээччилэр ситиһиилэрин дуу, хайдах талылларый? Оттон манна бары эйгэни барытын хабаллар. Үөрэх, спорт үттэ буоллун, ол блин научно-практическай конференциялар буоллуннар, творческай үҥкүү туох ырыа иҥкэнин барытын көрөллөр. Бары түттэн оччоҕуна бары эйгэҕэ барытыгар актыыбынайдык кыттыахтаахтар эбит. Дьэ уонна бу кыайаҥҥыт эһиги соҕуруу куораттарынан баран кэллигит кыайыы 75 сылыгар анаан сырыы буолла дии. Сырыыбыт туох Россия үс куоратын көрдүбүт. Онтукабыт биһи биир дойдулаахпыт Владимир Денисович Лонгинов Советский Союз геройа киниэхэ анаан уонна Кыайыы 75 сылын көрсө уонна профориентационнай үлэннэ хайысханнан баран кэллим. Ээ, сөп. Аха. Дьэ бу сырыы туһунан аны оҕолортон истиэхэйин. Биһиги дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа тиийэн элбэх кэрэ билиэт сирдэригэр сырыттыбыт. Кыһыл болуоссакка, ВДНХ-ҕа, Зарядье паркатыгар, Москва иһинэн экскурсияҕа, Аҕа дойду сэрии киин музейыгар, оружейнай палатаҕа уонна космонавтика музейыгар. Онтон дойдубут историятыгар киирбит Курск куоракка тиийэн музей-мемориал командного пункта Центрального фронта сэргээн көрдүбүт. Ол таһынан Курск куорат Кыһыл болуоссатыгар уонна Знаменскай соборга сырыппыппыт. Биир өйдөбүллээх түгэнинэн Саха сириттэн сылдьар студеннары кытта көрсүү буолар. Биир дойдулаахтарбытын көрүстүбүт. Үөрдүлэр. Аха, Виктория. Биһиги бу балаҕан ыйын 16 күнүгэр Москваттан поеһынан Санкт-Петербурга айаннаан тиийбиппит. Санкт-Петербург кэрэ миэстэлэригэр сылдьыбыппыт. Ол курдук Петропавловскай кириэпэскэ, Исаакиевскай соборга, Ветный всадникка, Зимний дворецка, Эрмитажка уонна Кунсткамераҕа. Ону таһынан Петерговка уонна Финскэй заливка сылдьыбыппыт. Бу Петр Первай туттарбыт улахан дыбарыаһа, кэрэ дьикти фонтаннара кырдьык даҕаны киһи өйүгэр санаатыгар хатанан хааллылар. Ону таһынан бу биһиги сырыыбыт Кыайыы 115 сылыгар эрэ буолбакка, ону таһынан профориентационнай сыаллаах соруктаах буолар. Онон биһиги Санкт-Петербурдааҕы дизайн уонна промышленнай технология университетын кытта билистибит. Манна биһини олус үөрэ-көтө көрүстүлэр, бэйэлэр университеттарын туһунан сиһилии сырдаттылар. Манна биһиги саамай сэҥээрэн көрбүппүт диэн буолар, бу биһиги университеттыгар суох специальностар бааллара. Ол курдук дизайн араас көрүҥэ. Сорох оҕолорбут үөрэнэ кэлиэхтэрин да баҕардылар. Аны таһынан Саха сириттэн сылдьар студеннары кытта көрсө диэн Саха сирин постпредставительствотыгар бара сырыттыбыт. Манна студеннар бэйэлэрин студенческай олохторун, үөрэхтэрин уонна бу Санкт-Петербург куорат туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Биһиги бу Санкт-Петербурга бара сылдьаммыт олус элбэҕи биллибит-көрдүбүт уонна бу үтүө өйдөбүл буолан өйбүтүгэр сүрэхпитигэр хаалла. Дьэ кырдьык даҕаны олох мин санаабар бу умнуллубат айан сырыы буолбут буолуохтаах дии уонна бу дьэ хас даҕаны өрүттээҕэ уонна эмиэ киһини үөрдэр холобура бу 75 сылыгар Кыайыы 75 сылыгар анаан эмиэ буоллаҕа дии. Онно тиэ идэни талыыга эмиэ үчүгэй сырыы буолбут эбит. Дьэ эһигини бу маннык кыайыыга бырайыакка кыайаҥҥыт бастыҥ кылаас аатын ылаҥҥыт бу үчүгэй бэлэх буоллаҕа дии. Хаамай эһиэхэ туһалаах бу оскуола выпускниктарыгар эҕэрдэлиибин. Дьэ өссө даҕаны тын ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу үүммүт күн эһиэхэ Туох баар бары үчүгэйи аҕаллын, иллээх, эйэлээх сылдьын, мичээр күнэ буоларын умнуман, мичээрдээн.